Gents, nhos ba ta entra pamodi oji N tene un live muitu spesial. N sta di Amílcar Cabral, kel bandera di vitória. Dja nhos ba ta entra live pamodi kel-li ki N kre aprizenta nhos ki es luta li é un luta di Resusita kabuverdianu, resusita Kabu Verdi. Tudu mundu konpartilha, gentis. Tudu mundu konpartilha, ba ta entra, ba ta konpartilha. Ba ta entra, ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha. Oji N sa ta ben papia di slogan pa kore ku Ulisses um Cabo Verde para todos. N ka sta duenti nau, N tene-l pa representa nos bandera di luta, nos bandera di independência é geral. Ok, nhos ata compartilha. Anos é revolucionário, tudo alguém ba ta compartilha. Compartilha, compartilha, subil, subil, subil. Nhos bota compartilha, gentes. Cabral pa tudo lado. Compartilha, nu subil, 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 subil. É responsabilidade di bo. É bu responsabilidade nes momento li. Porque nu consigui rebenta ku municípios. Gosi go nu ten caminhada longo. Gosi é pa toma Cabo Verde inteiro. Um país de Estado soberano democrático. Na undi ki governo atual ten ki kai. Kel-li ki é kombate. Gentis, nhos ata entra, nhos ata entra. Nhos ata entra. N kre pa algen ba ta odja-m ku kel-li, pamodi ka N ta tra-l óki N ta faze live. Nhos ba ta konpartilha, gentis. Nhos ata konpartilha, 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 konpartilha. Compartilha, tudo mundo para compartilha. Tudo mundo. Compartilha para todo mundo, todo mundo para compartilha. Compartilha, nhos ba ta compartilha pamodi nu sa ta ben poi slogan Cabo Verde para todos. Asilera, asilera, nhos asilera, asilera. Gosi é pa asilera go Cabo Verde. Gosi go nu sen asilera Cabo Verde. Asilera, gente, nhos asilera. Ok? Gents, N ta ben kumesa live. N sa ben kumesa live que é pa nhos pode intende kuzê ki nu sta nel. Nhos asilera, asilera. Pamodi kel-li é bunitu. Nhos odja li, gents. Kel-li é un beleza konplétu. Nhos odja. Jeral, nhos odja Costa. Kel-li bu ta enkontra-l na loja Nha Téra Nha Kretxeu di Melanie. Ami N ta publisita tudu. Na loja di Melanie bu ta atxa kel kamizola Amílcar Cabral li. Tanben tudu, bandera, kazaku, tudu. di nos Cabo Verde original. Gents, ali N ta ben kumesa live, ok? N sa ben kumesa live. I kontese un grandi koiza na menti di kabuverdianu. Francisco Carvalho poi un slogan ki é Praia para todos. Quando Francisco poi es slogan ki é Praia para todos, significa ki abrange tudu kambras munisipais spadjadu dentu di Kabu Verdi. I e tevi un ifeitu ton grandi ki paicv toma 15 kambra. Porque es Praia para Todos e empodera tudu imigranti, tudu família ki sta fora pa pode ajuda se konselho porque era Praia para Todos, ma como é para todos, e ta abrange tudu konselho. Tudu algen di Somada na stranjeru foka na Somada, tudu algen di Mai ki sta na stranjeru foka na Mai, tudu algen di Son Visenti foka na Son Visenti, tudu algen foka na se konselho. E Francisco Carvalho traze un slogan, ki kel slogan Praia para Todos, gosi go nu ta transforma kel slogan li pa Cabo Verde para Todos. Cabo Verde para Todos é sonhu di Amílcar Cabral. Nos téra é di nos povu, nos téra é pa nos povu. Por enkuantu ki mpd se slogan é era rabentola, sen djobe pa ladu y korpu rixu, slogan di Francisco é para todos. Casa para todos, quarto banho para todos, teto para todos, água para todos, barco para todos, avião para todos, desporto para todos, escola para todos, universidade para todos, trabalho para todos, tudo para todos. Para todos, para todos, para todos, para todos, para todos. Então, Cabo Verde para todos. Kuzê ki N sa ta ben fala nhos é di muita inpurtánsia. Ki ganha guvernu di Kabu Verdi é Francisco. É Francisco ki ganha guvernu di Kabu Verdi, porque era el ki Ulisses Correia Silva e guvernu di MPD sta mataba duranti 4 anu dentu di Kabu Verdi. É verdadi ou é mintira, gentis? Gentis, nhos risponden. Nhos risponden pa nhos intende. É ka kiston pamo é ka PAICV, ma kantu ta papiadu di Kanbra di Praia, é Francisco txomadu di kuruptu. Nu ka obi nomi di PAICV duranti monti tenpu. É so Francisco, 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 Francisco tudu kau. Francisco na na tribunal, Francisco na jornal, Francisco na rádio, Francisco na tilivizon. É Francisco pa tudo kau. E kuzê ki kontese, gentis, nu sta ta ben fala un koisa muito a sério. Gentis, ami N ka sta li pa ben kontradize PAICV nau, porque Francisco é di dentro PAICV. Francisco traze union di kabuverdianu. Francisco regozija PAICV ki staba na txon. É ka só Francisco, ten Nuias, kes otus, kes tudu, kel di Tarrafal, kel di Santa Cruz. Kes algen ki ganha kanbra na, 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 na Mai, pur izenplu, Nhu Note, ki é Ravi i, i Rali i Brito, ki é Nhu Note ki N konxe-l, ael e ka labanta PAICV. E ka labanta PAICV purki ael el e revolusiona Djarmai. El e, el e trabadja pa un Djarmai para todos. Nton tanben, na Santa Catarina, kel prizidenti di Kâmara ki ganha é un Santa Catarina para todos. Purki mpd Ka sa daba povu para todos. Gentis, nhos konpartilha, nhos skrebe, nhos xinti avontadi. Nu sa ta ben trabadja es para todos pa tudu. I nos emigranti, primeira vez ki emigranti inpoi forsa di emigranti na Kabu Verdi en termus pulitiku sen pode vota diretu. Anos nu vota indiretu. Kel-li é un koisa fasinanti. Imigrantis di Kabu Verdi, anos é para todos. Nos imigranti, kantu kovidu ben. Anos ki substitui guvernu di Kabu Verdi. Ma guvernu di Kabu Verdi ka da povu nada. Na Covid 19, imigranti da ti ki nu ka pudi da mas. I guvernu di Kabu Verdi nunka rekonhisendu ki é guvernu di Ulisses Correia Silva. Nunka rekonhisendu dispos di ki nu ka ajuda e lonba-nu 210 kontu riba di kosta. E tra-nu avion, e faze tudu kel ki e ten di faze. Imigranti ka ten valor, ka es é aroganti. Nton Francisco, Francisco Carvalho foi omi más atakadu en toda stória da polítika kabuverdiana. Francisco foi más atakadu ki Amadeu. Ma mi N ta kridita ki Francisco Amadeu pode sai di kadia. Ami N ta kridita ma kel-li é un koza ki N ka sta ben entra na el gósi li, pamodi kel-li é kozas más pa frenti. Francisco foi úniku prizidenti na Kabu Verdi ki diruba guvérnu di Kabu Verdi, pamodi Ulisses Correia Silva Fla, Gentis, nhos skrebe, nhos konpartilha, pamodi Ulisses Correia Silva fla ki vamos tomar praia kuste ki kustar. Tudu kes otu konselhu ka sa brigaba ku guvernu, ki sa brigaba ku guvernu é Francisco Carvalho. Francisco Carvalho surji komu un omen protetor di tudu kanbra ki tinha dentru di Kabu Verdi i di tudu militanti di PSB spadjadu i di tudu algen ki ka ten partidu. Francisco Carvalho, kel Praia para Todos, é ka Francisco Carvalho ki kria-l. Xa-m ben fla nhos un koza mutu inportanti. É ka Francisco Carvalho ki faze Praia para Todos. Ki faze Praia para Todos é Deus. É Spiritu di Deus ki opera. Pur isu ki abranji, é, é, kel Praia para Todos é abranji tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu di mundu. Purkê? Purkê Ulisses Correia Silva kreba kababa ku Praia. E abandona tudu konselhu ki ten. Abandona é ka nada. Agora go, Praia ka abandona no, Praia poi korda na piskos e nforka pa el mata. El, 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 el kongela tudu projetu di Praia. E kongela tudu orsamentu pa Kâmara di Praia. E fitxa Kâmara Munisipal, e toma konputador, es toma tudu koiza pa es fitxa Praia. Kâmara ka trabadja. Kel dia, strilhu. E poi Francisco 5 bes na tribunal. Nton Francisco Carvalho, óra ki N ta fla nhos Francisco Carvalho é un novu Cabral ki nase dentu di Kabu Verdi, txeu algen ka ta ntende, ka ta persebe, ka ta konprende. Purki Francisco Carvalho, Cabral é ka konhisimentu no. Cabral é spiritu di povu, Francisco é spiritu di koitadu. Cabral é spiritu di Guiné i Kabu Verdi i otus povu oprimidu. Francisco é spiritu di koitadu di Kabu Verdi. Agora, só ki komu e tinha guvernu riba di kosta, ami kantu Francisco atakadu, Nu ka odja ningen ta ba difende Francisco. Gentis, nu ten ki papia es koiza li ben klaru. Nhos diskulpa-m, ma kantu Francisco lebadu pa tribunal, kantu Francisco ba tomadu kel kanbra munisipal ki ba fitxadu, ki lebadu pulísia judisiária li, bai pulísia, es fitxa kau, es toma konputador, es faze uma liviandadi pamodi es kre distrui Praia. Governo di Ulisses Correia kre distruíba Praia. Ma bo ki bu distrui kurason di Kabu Verdi. Abo so algen trau kurason bu more. Pamo kurason ki ta bombia sangi pa tudu korpu humanu. Sen kurason é un muskulu ki é un é un é un é kurason é un sentral di lus. Sen sentral sidadi si bu si bu fitxa mutor na sentral tudu ka tudu sidadi ta paga lus. Ka ten jilera, ka ten microwave, ka ten nada, ka ten lus, ka ten nada. Nada ka ta funsiona. Ka ten konputador, ka ten nada. Nton é sin ki es faze Praia. Nton Francisco, kel Praia para todos é disperta atenson na tudu kabuverdianu para todos. Tudu nos imigranti nu djunta. Pamodi Praia, nhos obi un koza li, Praia é un pikenu Kabu Verdi dentu di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla-u Francisco sa kapasitadu. di toma Kabu Verdi. É kel-li ki N krê fla nhos. Francisco é ka pa toma Kabu Verdi, pô Francisco é sô na kurason di kabuverdianu. Tudu imigranti ki sta nes live li ki ta ama Francisco, da un dedu pa altura. N krê odja nhos tudu li, djentis. Djentis, N krê odja nhos tudu. Ami N ta odja na live li si ne. I dja nhos konpartilha. N krê odja tudu algen li pamodi konpartilha. Para li. N krê odja tudu mundu li si ni ta da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Nunka nu pensaba ki PAICV ta labantaba. Gentis ki labanta PAICV é sima kantu Moisés ba pa Ijiptu ba liberta povu di Israel di skravidon. Francisco apodera tudu prizidenti di kanbra purki el tinha guvernu ta brigaba ku lion. Nton Francisco diskansa terenu di tudu kes otus adversáriu. Ami N ta atxaba ki Francisco debe ten un otu statutu na stória na Kabu Verdi. Nunka nu odja na nes dimokrasia li, nunka nu odja un pulítiku faze kuzê ki Francisco faze. Nhos sabe pamodi? Pamodi Francisco txiga dentu di kaza di banhu di koitadu, e txiga dentu di paredi pa poi tornera di koitadu, e txiga na tetu kaza di koitadu, e txiga na rua di koitadu. E txiga na bolsu di rabidanti, e txiga na bolsu di taksista, e txiga na bolsus di, di, di pexera, e txiga na bolsu di kondutoris di asi, e txiga na bolsu di tudu jardin, skolas, kumunidadi ki asosiasons. Francisco txiga parseria ti na stranjeru, Kanbra di Brockton, Rotterdam, na Purtugal, na Spanha, ki é Madrid, na Itália, na Senegal, ki é na Senegal, mo ki ta fladu? Di Senegal, mo ki kapital di Senegal txoma? Kapital di Senegal mo ki txoma? N skese nomi di kapital di Senegal. Nhos skrebe, nhos skrebe. I ku Brazil. Francisco foi un guvernu ki movimenta dentu di Palop. Kantu es faze entrevista di dimokrasia na Kabu Verdi, es odja Francisco un Amilcar Cabral. Es fla Kabu Verdi ten dimokrasia. Nhos sabe pamodi? Pamodi Francisco É um praia para todos. É um Cabo Verde para todos. Por isso que PAICV PAICV é um partido de povo. Mas PAICV ka staba na povo. Povo precisaba de um combustível pa el pode labantaba, que é Francisco Carvalho. Francisco Carvalho tive influência na tudo Câmara que PAICV concorre. Na tudo kel 15 que PAICV ganha. Porque ele é imagem de tudo Câmara de PAICV. É ka PAICV que ta fla kel-li. É nós que é povo que ta fla kel-li. Nhos sa ta ntende? Francisco Carvalho é o único político ki entra na kurason di tudu imigranti. Gentis, se é verdadi ou mintira, se é verdadi bu da dedu pa altura. Se é verdadi bu da dedu pa altura. Ten algen ki fika ta ama Francisco ki nunka oioi Francisco, oioi Francisco so na tilivizon. Ten imigranti, ten, ten país. Bu ta atxa algen dodu na Francisco, el nunka oia Francisco, el nunka papia ku Francisco, el nunka enkontra ku Francisco, el nunka konxe Francisco. Francisco é úniku pulítiku ki dadu buleia en plenu Merka, ki algen ki nen ka konxe, ki, ki Francisco ka konxe-l, el odja Francisco ta anda. El fla si, kel-li ka Francisco sta la. El para pa fla, mi sa ta anda, mi sa ta anda pa mata. El fla, nton bu ta da-u buleia. Nu meste un pulítiku ki ta konprende-nu, un pulítiku ki ten karisma, un pulítiku ki ta obi-nu, un pulítiku ki ta ntrega, un pulítiku mininu. Po mininu ka ten maldadi. Francisco é kel Cabral ki ka sa ta ben izisti más. Nes époka li, pa surji un Cabral moda Francisco, N ka sa ta odja. Pamodi Francisco mexe ku kurason di tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu du mundu. Nhos odja un guvernu, nunka no é Ulisses ta papia di São Filipe, Nunka nu é Ulisses ta papia di Santa Cruz, nunka nu é Ulisses ta fala di Tarrafal, nunka nu é Ulisses ta fala di Santa Catarina, nunka nu é di Santa Catarina não, sa fla só kes ki ki kambra era di PAICB, nunka nu é Ulisses ta papia di Bovista, nunka nu odja ninhun kambra di PAICB ser atakadu, diklaradu. Francisco ka ganha korpu di lixu, ka ganha Abraão Vicente. Francisco ganha governo di Cabo Verde. É verdade ou mentira, gentes? Nhos responde-m. Sima na Burkina Faso surge kel grandi líderes, kes jovem, também na Cote d'Ivoire, ke sa ta luta pa unifikason da África. Francisco sa ta, Francisco é kel ki sa ta luta pa unifikason afrikanu. Francisco difende giniensis, Francisco difende senegalezis, Francisco difende nijerianu, Francisco difende gabunezis, Francisco difende kongules, Francisco difende tudu emigranti ki ta sta dentu di praia. Nhos ba sukupira, nhos ba odja un emigranti di Afrika si foi maltratadu pa kanbra di Francisco. Nhos responde-m. Francisco é un revolusionáriu afrikanu. Francisco faze parseria ku Kanbra di Dakar. Dja N lenbra di Senegal, di Dakar. Kuzê ki Francisco faze ku Dakar? Komu guvernu dadu 50 milhons di euro pa faze ospital na Praia, E ka faze ospital na Praia, Francisco recorre a ospital di Kambra di Dakar, ki é la Senegal, ki é nos irmon, porque Cabo Verde se la il, se la il du Cabo Verde. La il du Cabo Verde é parte É mo ilha di Senegal. É la na kel encosta, kel curva si, é la ki é Cabo Verde. E kel zona ta txomadu Cabo Verde. No, nous sommes la ilha du Cabo Verde. Nton Francisco percebe ki África é un di kes maior parceiro pa Cabo Verde. Nunka nu oia nun político di Cabo Verde vira rosto pa África. Nunka nu odja kel akontese. Nu tinha voo pa Áfrika, sin, Zé Maria Neves poi voo pa Áfrika. Mas pa faze parseria ku kanbras di kontinenti afrikanu, kel é raru. Nton, pur isu ki N kre fla nhos ki Francisco ten ki leva Cabo Verde a más lonji pusível, purki Francisco internacionaliza Praia. Djentis, nhos obi un koza li, Praia gósi é ka praia di Oscar. Praia gósi é ka praia di Filú. Praia gósi é ka praia di Jacinto. Praia gósi é ka praia di Ulisses. Praia di Francisco é un praia para todos. Na undi ki adega da-l 4 ambulánsia kada un na un anu, si bu dividi-l na 4 anu di mandatu. Nhos obi un koza li. Gentis, Francisco sta kapasitadu di diresiona povu di Kabu Verdi pa un kaminhu kuretu, pa un kaminhu du futuru, pa nova jerason ten un, purki anos nu ten ki pensa futuru. Anos nu ka sa ta ben briga ku mpd, pamodi Francisco ta trabadja pa mpd, pa pcd, pa psd, pa pts, pa psv, pa tudu povu, pa senegalês, pa fransês, pa tudu, tudu algen ki sta dentu di Kabu Verdi é para todos. Kel-li ki Francisco ten vizon. Tudu é inpurtanti. I Francisco labanta koitadu. Spiritu di povu ka sta na kopu leti. Spiritu di povu ka sta na riku. Pamodi maioria di populason di Kabu Verdi é pobri. Nton Francisco trabadja dentu kaza di ses kurason. Nton kuzê ki sta ta ben kontise? Kel-li é un revoluson internu. Francisco é un líder. Francisco nase ku lideransa. Agora ten un koisa ki N ta dimira txeu, e ka ten karta konduson, e ka ten karu, e ka ten moto, e ka ten bisikleta, el ta anda pé na txon. Ta lenbra-m Jujus, ta lenbra-m kes prufétas, ómens di fé, ómens ki ta kridita, ómen ki ta anda, ómen ki ta trabadja, ómen ki ta kridita, ómen ki ten fé. I Francisco faze ti igreja, ti un kapela. Ta ba misa tudu dumingu. Alén ki mi é ka katóliku, pa mi é spiritual. Nton el ten se krensa, ka sin? Komu nos povu é katóliku. Nton Francisco é úniku, Francisco é úniku ómi ki ta konsigi salva imigranti di txiga Kabu Verdi. Francisco pô nos tudu viaja pa Kabu Verdi nes autarkia li. Ma é mental. Quer dizer verdade ou ka verdade? Kel dia ki ta fazedu votason di autarkia, ki é dia 1, tudu kabuverdianu staba na praia. Kes otu, si krê di São Vicente é praia, si krê li di Maia é praia. Tudu algen faze kanpanha. Eli, eli, Francisco ten, Francisco ten mel. Francisco ta konprende kurason di nos povu. Ano nu meste un pulítiku ku un vizon di spiritu di povu. Nu ka meste un pulítiku ki ta bla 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 ku leviandadi, ku disparati, ku da pa inpurtanti, ki da pa intilijenti. Eli, Francisco diruba mpd. Francisco diruba guvernu. Kel guvernu ku dirubaba paicv. 2 ileison i un kanbra di mpd di 12 anu i un kanbra di Djermai di 33 anu. Nha jenti, kel-li goi dor di kabesa. Kanbra 33 anu, kel-li dja abo kel un jerason. Un mininu nase ku kanbra di mai di mpd El ku 33 anu ki ben ovi mudansa. E nasi, e kria, e studa, e forma, e trabadja ki ben odja kanbra ta muda pa nhu nota. Ma kuzê ki nu ta odja? Ami N ta kridita ki spiritu di Francisco infiltra na tudu kandidatu ki tinha dentu di Kabu Verdi. Kuzê go ki N sa ta ben papia? Tudu Izaías Nuias, kel Cláudio, Nhu Note, ke kel rali di Brito, kel di Bovista, kel di di Órgãos, kel di Santa Catarina, tudu kel Santa Cruz, não, Santa Cruz é Maduro, pamodi el dura la. Nhos obi kuzê ki N sta ta papia ku nhos, kuza mutu inpurtanti. Nhos tudu nhos ten ki djunta pa nhos revolusiona sonhu di povu di Kabu Verdi, purki é na nhos ki sta vitória. di legislativa. Gosi li é pa tudu kes prizidenti di kama pa djunta na un so kabesa ki nu sabe ki foi lideradu pa Francisco Carvalho. Purki Francisco Carvalho foi atakadu pa guvernu i tudu nhos, Nuias, nu, es ka ta ataka Nuias, Nuias é li, Nuias é grandi prizidenti. Ami N ta atxa ki Nuias divia serba un ministru. N ka sai di ki pasta. Ami sa ta odja porque kes nova gerason ki toma kamba tudu es es ten un ideologia ki é ideologia di povu es é ka es é ka partidáriu kel koisa di géra PICV MPD nau kuzê ki ta kontise na tudu es mo nhu noti di mai ami N txora kantu nhu noti ganha pa mi nhu noti era mininu di kes mininu más pobri di mai. Nhos sabe ki N ka ta konta stória di no, ma N ta ben, N ta ben, N ta ben traze-l un dia pa live pa el ben papia, purki nu debe akredita. Francisco ta mora na kaza di se mai ku se pai. Nhos bai djobe tudu kes prizidenti, nhos odja si ten un prizidenti di kanbra ki ta mora na kaza di se mai ku se pai. Nhos bai djobe. É prizidenti di kapital. Pur isu ki N ta fla tudu imigranti, Francisco merese mutu más di ki prizidenti di kanbra di Praia. Francisco é konfiansa di imigranti. Francisco é konfiansa di povu. Francisco é speransa di koitadu di Praia. Pamodi Kabu Verdi inda ka konxe Francisco pamodi el trabadja dentu di Praia. Ma tive el alkansa kurason di nos tudu. Nhos sabe pamodi? Pamodi tudu algen di tudu ilha ten família dentu di Praia. Francisco konekta tudu imigranti na un só vós. Kes algen ki apoia korpu di rixu, es é un granzinhu asi. Koitadu, tudu ki pasa mizéria, ki sabe kuzê ki é mizéria, apoia Francisco. Imigranti, antis di ben stranjeru. Nton, Francisco é kel algen ki sa ki tene txabi di imigranti entra Kabu Verdi. Gentis, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Francisco tene txabi di nu tra povu di mizéria. É ka toa ki Abraon grita, Pa da-m txabi! Pa da-m txabi! El ne ka sabe kuzê ki el faze. Francisco ki tene txabi di nu ten avion pa leba-nu Kabu Verdi. Di enpreza, fábrika. Ki dia ki nhos odja un prizidenti di kanbra ta pensa na ten 4 fábrika dentu di Praia? Francisco faze papel di guvernu. El substitui guvernu di Kabu Verdi. Nton, PAICV, Rui Semedo, Janira, João Batista é pedra inpurtanti na PAICV. Mas, Francisco é ka é ka pedra di PAICV, Francisco é spiritu di povu. Ten dos diferensa. Francisco é ka pedra di PAICV, é spiritu di povu. Pamodi ken ki é PAICV, ken ki é ka PAICV é dodu na Francisco. Francisco ta, Francisco sta na kurason di kabuverdianu. Gosi nu ten un otu, un otu dizafiu. Ami, N ka kre ben odja propi irmon di PAICV ta ben tadja avansu di es salvador ki ben pa ben salva PAICV. Gentis, PAICV, gosi dja N pasa pa otu fazi, dja N splika tudu kes otus kuza, ka? PAICV sta projetadu pa kel spiritu ki nu tene di Francisco Carvalho pa lidera PAICV, pa lidera Kabu Verdi. Rui Semedo é un bon pedra, e ta kontuina na PAICV, e merese sta la, e ten puder, e ten influensia, e ten tudu. Mas nu prisiza kar sen. Abo pode ten kar Porsche, ma bo si bu ka poi kondutor o mo ki ta bai go. Rui Semedo é mutor, Janir é mutor, tudu es é mutor, tudu otu é roda, kel otu é travon, keli kela ma Francisco é kondutor. Abo pode ten avion, ago mo ta labanta avion si bu ka ten pilotu. Nton, es Ulisses Correia Silva, Francisco dja dirota-l un vez. Nunka Rui Semedo dirota e Ulisses Correia Silva. Nunka Janira dirota Ulisses Correia Silva. Dja es ben di várius dirotas ku Ulisses Correia Silva. Nton gosi li é povu, é derivadu a Francisco ki tudu povu djunta da PAICV un votu di konfiansa. Pamodi kes novus lider na Mai, na Fogu, na Santa Katarina di Santiagu, na órgons, na Paul, na tudu kes lugar ki PAICV toma mpd kanbra. É povu ki toma kanbra, é ka militanti di PAICV. É povu, nos na diáspora ki txoma, ki faze sforsu, pagadu dinheru. Nhos sabe kantu dinheru ki imigranti gasta pa tra família di kaza pa pode ba vota na kel kandidatu la? Gentis, nu ka sa ta ben briga. Nu sta li, nu sta li ta fala a verdade nos libertará. Nu ka sta li, de, nu ka sta ben traze géra dentru di PAICV, purki li ki sta en kauza é povu. Tudu analista pulítiku, tudu algen ki ten sensu, tudu algen ki ten vizon, dja odja pamodi es líder di Kabu Verdi, Francisco Carvalho. Pur isu ki N sta li, pur isu ki N sta li ta trabadja nes ideolojia di Kabu Verdi para todos. Kabu Verdi é para todos. Nu ka sta li na géra ku prizidenti di PAICV nau. Nu sta li ta solidifika PAICV. Mi N ka PAICV. Nu sta li ta solidifika povu di Kabu Verdi. É un trabadju di tudu i todos. Li é ka salva PAICV, li é salva Kabu Verdi. Nu tene un salvador ki é Francisco, ki é lider ki surji na mumentu izatu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, es trabadju li é un trabadju muitu asériu. É un trabadju di tudu i para todos. Purkê? Na janeru, na fevereru, ta ben ten ileisons di partidu. Dispôs ta ben ten kongrésu di partidu. Ami N ten, N ten noson, ami N ka besta ki sta li nau. Nton, es projeson ki paicv dja toma, es bonbistika ki Francisco dja poi paicv, un fogueton ki el labanta, e ka pode paradu. Es onda di amarelu li ka pode paradu. Es onda di povu ka pode paradu. Kenha ki ben para-l ta ten prubléma ku povu. I anos nu ka kre prubléma ku povu, nu ka kre prubléma ku partidu, nu ka kre prubléma purki é povu i nova jerason ki sta en kauza. Li ka sta en kauza interesi própiu. Purki ami N sa ta odja Kabu Verdi di li 50 anu. Talvez ta txan mortu. Nu ten ki ten legacy. Nhos obi, Rui Semedo é un pedra inpurtanti na PAICV. É inpurtanti. Sim. Janira é un pedra inpurtanti. Janira é ki traze Francisco. Ma nes mumentu li, Gentis, nhos obi, muitu inpurtanti. Nes mumentu li é Francisco ki unifika tudu kabuverdianu. Nu ka tinha konfiansa na ninhun pulítiku. Nau, nu ka tene konfiansa na ninhun pulítiku ki ka Francisco. Nu ka tene konfiansa na ninhun pulítiku ki ka Francisco pa lidera Kabu Verdi. Pamodi nu odja txeu prublémas, nu odja txeu situasons na parlamentu, nu odja txeu manipulason na parlamentu ki fazedus, nu odja modi ki mpd, mpd mo ki distrui PAICV. Gentis, ami N ka PAICV, kel-li é nha análisi spiritual. Ami li, N ka studa pulítika nau, mi N sta na spiritu. Kuzê ki N sa ta odja? Djito Fernandes é mpd, el é mpd. Abo é Djito Fernandes é ta apoia corpo de lixo. Abo Djito, kuzê bu sta faze li? N ka sta blokiau nau. Nhos sta ta obi? Nton kuzê ki ta kontise? Anos nu kre ora ki nu ten kar ki roda fra, bu ta kre kola-l ô kunpra un roda novu? Ki roda rabenta, bu ta kre ba kola kel roda ô pa poi roda novu? Francisco é un roda novu na Porsche. Nau, Djito Fernandes é ka PAICV, bo é ka PAICV nada. Nu ka sa, ko N distraí-m, ko N distraí-m ku kel mensajen la. Tudu algen ki sta li na live nhos papia ku Djito Fernandes. Ka nho, nhos ta dja-l pamodi kel enerjia la nu ka kre. Dja-s pidi-m pa N blokia-u, ma N ka sta blokia-u. N ta dexa-u li nhos na live ki ta papia kel. Nton, kuzê ki N kre fla nhos? Ora ki bu tene un ekipa ta ganha jogu na terenu, abo e dodu tra Cristiano Ronaldo timi ta ganha? Abo e dodu tra Messi timi ta ganha? Abo e dodu tra abo si timi sa ta ganha, abo si PAICV. Si PAICV sa ta ganha, PAICV ka ganha, gente, nhos diskulpa-m, é ka nada não, pamodi Janira, nhos obi, Janira é un algen spesial, é el ki traze Francisco. A vizon di Deus, Deus pô-l vizon. Kantu Janira buska Francisco, ningen di PAICV, maioria di algen di PAICV briga ku Janira pamodi traze, el traze, el traze Francisco. Pamodi ningen ka sa kriditaba na Francisco. Maioria, ka ningen nau. Pamodi algen ka konxeba Francisco, ma bo mo ku ta kridita na un algen ku ka konxe? Gentis, no odja un kuza li. Ami dodu na Rui Semedo na parlamentu, ora ke ta papia, pamodi kel omi la ten un kabesa inkrivel. Ma Rui Semedo, kel un kuza ben klaru, e pode ser bon ministru, Ma pa lidera nes mumentu li, N ta pidi-u pa bu pripara, purki si bu ta ama PAICV, Janira tanbe, si bu ta ama PAICV, pamodi povu kre Francisco, N sa ta fla, ka nu ben briga. Ka nu ben ser ganansiozu, purki nhos nhos lugar sta la. Ma nu misti un kondutor pa konduzi pa rabenta ku Ulisses, pamodi Ulisses dja diruba nhos tudu dos, ka un bes, ka dos bes. Kazu di Rui Semedo, e dirubaba bo na kel otu, e torna dirubau, e torna dirubau. Na kantu Nuno Duarte tanbe, abo tanbe bu staba la. Ami N ta lenbra klaru, ami, ami, ami N konxe-u, ami mininu N ta lenbra bo, mi senpri N ta konpanhaba, mi senpri un algen trakinu, N ta staba na tudu lugar. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Nu ka sta li pa nu kaba ku PAICV nau, nu sta li pamodi PAICV é úniku barku ki pode leba-nu distinu, ma ku kapiton di Francisco nel. Porque nos nu ta acredita na líder. Zarnel, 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 Zarnel. Não, você ta txoma nha mulher, mas não tem kuza di ba faze. Então, kuzê ki N kre fla nhos? Tudu Cabo Verde treme ku Francisco. PAICV es slogan é Cabo Verde para todos. Kenha ki ta konkorda di dedu pa altura? Gentis, anu nu ka sa inpoi nau. Anu nu ka sa inpoi nau. Na dimokrasia bu ten ki obi tudu i todos. PAICV ka tene dinheru, ma e tene povu, ki é ku Francisco. MPD tene dinheru, ma e ka tene povu. E voz di povu é di tudu mundu. E voz di povu é imigranti. Agora xa mostra nhos un kuza di go. N ten ki buska kel nha kadernu pa nu kumesa ta pripara sériu. E N tene kel kadernu, N ka sa ta, N ka sa ben na undi ki N tene-l. N tene tudu kes dadus di votason di dos mandatu. E nu repara si nu ten 50 mil pursentu, 50 mil algen risensiadu, votanti, ki pode vota. I ten kel ki nu sa, na kes pokus tenpus li, nu ten ki ben papia di risensiamentu. Dja bu obi? Nu ten ki ben papia di risensiamentu. Pamodi ten un koiza inpurtanti. Na informason ki N ten, enbaixada sta abertu pa risensiamentu. Enbaixada mi é konsuladu. Bu ta pode faze risensiamentu. É ka kanpanha di risensiamentu, nau. Risensiamentu ta izisti atual. Sim, Zé, Zé, Zé Varela, yeah, thank you, muito bom, é sim propi, é sim propi. Alguém deve ser claro, é sim. Então, kuzê ki N kre fla nhos, ki é muito importante, si nu tene, nhos imagina, anos nu ka vota nes autarkia li. Nu ka vota na autarkia. Mas puder ki nu mostra na autarkia se nu vota, si nu ta votaba, era morte total. I na legislativa, kel-li ta bai pa PAICV. Lenbra ki nu ta vota, nos nu ka ta kunpradu. I anos nu sta tudu ku Francisco. Pamodi la, algen di São Vicente ta djobe se líder, é Francisco. Algen di Santo Antão ta djobe se líder, é Francisco. Algen di Mai, Mai inter, Francisco. Santiago interu, Francisco. Porque é jovem, é tem ideia, e nos sociedade é uma sociedade machista. Janira ti pode concorrer, mas dja ben di dos derrota. Dos derrota ka ta dal pa ben pa tre, pamodi gosi é ka hora di Janira pa Janira pa entra pa da kel força na kel ekipa di kel juventudis ki labanta di PAICV la. I Rui Semedo pa pasa speriensia pa rapaz. I diaspora, anos é livri i indipendenti. Pamodi nun di nos nu ka sa djobi taxu na Kabu Verdi. Ami dja N ten nha karton di leitor. Nton, nton kuzê ki N ta fla nhos? Francisco é úniku ómi, é úniku ómi ki sta kapasitadu na kurason di kabuverdianu. É ka pamó Francisco é más intilijenti ki Rui Semedo. Li ka li é ka konpitison. Pur isu ki N sta li, N ta pidi apoiu pa tudu kabuverdianu ki ta sisti nha live. Elvis, ti inda bu ka manda kel troku pa nhos suporta es pájina li. Pamodi es pájina li, di kada tenpu ki N ta tra pa N faze live, di N ta paga 3 tilifoni. N ta paga tanbe StreamYard. Txeu algen fla-m, Alex, N ta suporta. N krê odja nhos ta suporta. N ka krê obi nhos ta fla-m ta, nau. Nhos suporta. Ami, Francisco, ka paga-m ninhun dinheru. Kanbra Munisipal di Praia ka paga-m ninhun dinheru. Mi ningen ka paga-m nada. Ami N sta faze-l pur amor. Nton, es kanal é di povu, é povu ki ten ki sustenta-l. Nhos sa ta obi? Ago xa N torna da kel kontinuason li. Kanal di Voz di Povu é kanal pa unifikason di kabuverdianu. Li é más di ki TCV, é más di ki RTC, purki na diáspora anos é más di 1.5 milhon di kabuverdianu. Na movimentason di pájina di Voz di Povu, ta movimenta na 28 dia 1 milhon e 300 algen ta movimenta na nha pájina. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Nhos obi, muitu inportanti. Anos ki sta fóra di Kabu Verdi, nu tene Kabu Verdi na kurason. Anos nu ka meste trabadju di Kabu Verdi. Anos nu ta poi kumida na méza di nos família. Nton nu ten direitu a toma kabritu ô bixéru. Nton kuzê ki nos kabritu i bixéru é di pâpia ku nos família. Ku Francisco frentu di PAICV, nu ta da PAICV un vitória kualifikada, nen ka absolutu, para alén di absolutu, kualifikada. Nhos sabe kuzê ki é ileison kualifikada? Nhos sabe kuzê ki signifika kel-li? Ileison kualifikada ka ten ki disidi, ta tomadu disizon, koitadu, tudu ten ki ten kuartu banhu na Kabu Verdi, MPD kre ô diputadu kre ô es ka kre, tudu ten ki ten kuartu banhu en plenu sékulu 21, tudu koitadu ten ki ten. Nhos obi, nhos obi. Nhos obi, na, uh, Luís Batista, Luís Batista é di, P, é di MPD, Luís Batista é di MPD, N konxe-l. Ele, ele, é di, ele é di MPD, N konxe kel gajo li, Luís Batista é di MPD. Nhos obi, kuzê ki N sta fla nhos? Tudu kabuverdianu, nunka Kabu Verdi labanta pa luta kontra se própi inimigu ki é se irmon, ki guvernu di mpd. Kuzê ki e faze kabuverdianu? Nunhun guvernu na mundu ka faze kabuverdianu. Kel ki kel guvernu li faze, di kela nunka nu odja na nos vida. Nton nos imigranti nu sta insatisfeitu ku situason di Kabu Verdi. Ka ten un imigranti ki ta fla ma el sta kontenti ku situason di Kabu Verdi. Nhos obi, ka ten nunhun, ka ten nunhun imigranti ki ta fla-u el ka sta insatisfeitu ku Kabu Verdi. Tudu ta fla, pamodi satisfeitu ku Kabu Verdi, ka ten ninhun ki ta fla, a non ser se é bai di MPD. Primeiro di tudu, N ta pergunta-u, nu tene avion? Nu ka tene avion. Nu ten un 737. Un 7, 3, 7, ki é un avion di kurtu vôu. É ka longu vôu, di kurtu vôu. É ka ten puténsia di viaja pa Mérka. Nton, Fransisku. Francisco el é ke internacionaliza Cabo Verde outro bes ku mesma filosofia. Agora só ki Francisco sa ta ben traze kel ki nunhun ka izistiba antes, invazon di imigranti na Cabo Verde. Kel-li ki nu krê. Purki ten un instituison na Kabu Verdi, ki é Kabu Verdi Investimentu, kel-li é un disgrasia pa imigranti. El ki ta fla-u kuzê ku debe ba invisti na Kabu Verdi. Si krê bu ten 2 milhon ô 20 milhon di dóla, bu krê ba invisti na Kabu Verdi, el ki ta prova-u ki prujétu ki é pa bu ba invisti na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka meste kel-li. Oh, ta poi em causa e inflação ta poi. Ala Cabo Verde sem trabalho, ka tene nada, Cabo Verde ka tene nada, Cabo Verde nada ka tene. Um instituição ki ta tadja sonho di imigrante. Kel instituição la e pode ben transformado ku um novo governo num visão di imigrante ba investe na Cabo Verde. Na Cabo-verdianos ki sta na Cabo Verde, de frente di es governo li, Es es ta atxa pamodi es ki ta disidi pa Kabu Verdi. Gentis, ami kel é koisas ki N studa, kel é koisas ki N analiza. Ami é un imigranti. Ami txeu algen ta manda mensajen. Nha mensajen nhos ka ten noson. Nhos ka ten noson di mensajen ki N ta mandadu. Nton, kuzê ki N sta ta fla nhos é ki Francisco é kel ómi, Francisco é kel ómi ki ta leba-nu pa déntu di nos kaza. Francisco é kel ómi ki ta pô-nu na ragás di nos mai, na ragás di nos avó. Si kes sta mortu, má di nu ba vizita kóba. Imajina kantu imigranti ki tene disgostu di ba Kabu Verdi, ku prubléma di ba Kabu Verdi, ka ten avion, ka ten kondisons. Nhos obi un koza li, xa-m fala ku nhos un koza mutu a sériu, xa-m poi kel-li pa nhos obi pamodi mi, nhos odja. Nton, ta papia un poku ku kel-li na boka. Kuzê ki Kabu Verdi prisiza? Nhos odja. Kuzê ki Kabu Verdi prisiza? Kabu Verdi prisiza kel ponti ki es faz ta faze na Musteru, di kaza Nha Linda pa kel otu kaza, pa kel otu, pa kel otu, ki é dodisi, kel é lokura. Kabu Verdi prisiza un ponti mental. di un imigranti sabe ke sa ta ba Kabu Verdi ba poi un indústria, ba poi fábrika, ba poi un otel, ba poi un ristoranti, venda di karu. Aí li, xa-m fla nhos un koza li. Abo tudu kel sonhu ke nos nu tene li, é ka pa PAICV nau. Anos é ali nhos obi li. Pur isu ki N sa fla nhos é Francisco é último, é único omi pamodi é ka ten storial di tadja imigranti. Francisco nunka sta na guvernu, Francisco nunka foi ministru, Francisco ka ten kel stória la. El é kria gabineti di imigranti na Praia. Nton Francisco ka ten stória kontra imigranti. Ka ten un imigranti ki ta fla-m pamodi ten pamodi Francisco faze-l mal. Ka ten nen koitadu konta mas Já nen koitadu konta mas go imigranti ka sabe mo ta leba dinheru. Kuzê ki ta kontise? Imigrantis, es vídiu li nhos konpartilha-l pamodi nu sta ta ben faze un trabadju di sériu, di bazi. Nu tene algen pa ben pa live formadu, dotoradu ki fla-m, Alex, nu krê ben faze parti na bu prugrama. Pamodi prugrama di Voz di Povu, xa-m odja sô un koza gosi li, sô pa nhos tene un nison. Nhos para, sô pa nhos tene un nison i pa nhos odja. Sta 3200 algen ta odja es prugrama. Onti N faze un live, só pa nhos tene un noson, kel é di onti ki N faze. Nhos odja. Nhos para li. Kantu algen ki sta na live? Nhos responde-m. Ka na keli no, kel é ka live ki N faze, kel é kel live di onti. 14 mil. El fla-m, Alex. El fla-m si, Alex, 14 mil ku 300 i tal. Nu tene di 1500 algen ka. El fla-m si, Alex, nu kre entra na es luta di voz di povu. Pamodi voz di povu é li ki povu ta ben alimenta. Agora N kre fla nhos un kuza, nu ten ki ben xinta, es ten ki ben skrebe, es ten ki ben strateja, es ten ki ben instrui-m pa N sabe modi ki N ta papia midjór, a es tanbe pa es da ses kolaborason pa prugrama fika más riku, pa nu tene. Pur isu ki N fla nhos, óras ki nhos ta suporta es kanal li, ki bu manda 10 dóla, ki bu manda 15 dóla ô 20 dóla ô 5 dóla, é pa tilifóni ki é pa manda algen na Kabu Verdi pa ta filma koizas na Kabu Verdi pa ta manda informason. É pa poi mega na ses tilifóni. É pa mi N paga tilifóni. É ka, é ka pa rikisa. Mi N ka sta li pa N faze dinheru. Ami é un trabadju di tudu i todos. Agora xa-m papia ku nhos un koza li. Imigranti, nhos obi, muitu inpurtanti di imigranti. Abo é ka sô manda dinheru, manda bidon. Manda kaxoti, manda kontentor ba fai kaza na Kabu Verdi. Kel mentalidadi li ten ki kaba. Imigranti, pa N torna ripiti nhos, imigranti ten ki muda, é pur isu ki N fla es prugrama di Voz di Povu é lánpida na kabesa di imigranti. Ken ki ka sta odja ten ki odja. I si e ka sa ta odja, otu algen ta pega-l na mon, ta rasta-l, ta bai djuntu ku el. Pa bu ten ki odja forsa. Abo, bu ka ten 3, 4, bu ka ten 4 funson na Kabu Verdi. Kel-li ki é papel di imigranti. Manda dinheru, manda bidon, manda kaxoti, manda karu, no, 3 no, é 5, manda dinheru, manda bidon, manda kaxoti, manda karu i ba fai kaza. Kel-li ki é funson di imigranti. É kel-li ki é funson di imigranti. Agora, N ta, é, N ta fla nhos, kel-li ki imigranti nxinadu duranti 50 anu di dimokrasia. Gentis, nhos obi. Duranti 50 anu di dimokrasia, imigranti inxinadu kel 5 koiza li, manda dinheru, manda bidon, manda kaxoti, manda karu, ba faze un kaza. Agora N ta faze un pergunta. N ta faze un pergunta. Xama ta sigi la i pamodi N ta kre, pamodi N ka ta pode lé ku tudu kumentáriu la, N ta lé li sin. Bu ta kridita ki abo é so kel-li? Bu ta kridita kuma bu ka pode ten un otel na Kabu Verdi? Bu ta kridita kuma bu ka pode ten un barku di peska na Kabu Verdi? Bu ta kridita kuma bu ka pode ten un ofisina mekaniku na Kabu Verdi? Bu ta kridita kuma bu ka pode ten un fabrika di konserva di pexi? Bu ta kridita kuma bu ka ten, bu ka pode ten un fabrika di produson di sal? Nhos odja un koiza li. Gentis, algen ta fla si, Alex é vizionáriu. Ami é ka vizionáriu, no. Ami é mau Francisco. Ami, ami N ta apoia Francisco, ma Francisco ta oia futuru. Francisco ta oia kurason di povu. Abo voz di povu, é voz di Francisco. Francisco ten voz di povu. Abo Francisco é voz di povu, é kurason di povu, é pensar do povu. É por isso ki N sta li djuntu, nu sta na mesma filosofia. Nho sabe na undi ki nu ta alimenta? Na Amílcar Cabral. Djenti, é ka toa ki N ta sta li ku tudu kel-li nau. É ka toa ki Wise da-m kel-li. ka toa, é ka toa. Kel-li tanbê es da-m, ke é Crazy Goods ki da-m. Ami N ka kunpra-l. Tudu kel-li, kel-li é Melanie ki da-m. É spiritu di Cabral. Pamodi ki algen ta lansa kuza di Cabral? Agora xa-m splika nhos un kuza li. Imigranti, pa nu ten kel libertason di mentalidadi, ki é manda karu, manda dinheru, faze kaza, i manda dinheru, faze kaza, manda bidon, manda karu, manda kaxoti, é so ku Francisco Carvalho ki un imigranti ta sunha ta fla si, non, N pode ten un otel na nha zona, N pode ten un fábrika na nha zona, N pode ten un barbaria na nha zona, N pode ten un kabelerera na nha zona, N pode ten un supermerkadu na nha zona, N pode ten un mini-merkadu na nha zona, N pode ten. Ten txeu imigranti ki ta bende karu na Mérka. Ago, N ta pergunta-s, abo pamodi bu ka ta bende karu na Kabu Verdi? El ta fla ma guvernu ka ta dexa. Ku Zé Maria Neves na puder, guvernu ka ta dexaba. Francisco ten un storial bunitu, pamodi ka ten stória na kel ária la di penaliza imigranti. Pur isu ki N ta fla-u, Rui Semedo éra di partidu di, di éra ministru dentu di PAICV ku, ku, ku Zé Maria Neves. Nhos odja imigranti ten fábrika, nhos odja imigranti ten, ten otel, nhos odja imigranti ten benda di karu, aluger di karu. Ano nu ten karu li ka ten, ten algen ki ten karu na Merka li ki é bureza tanbe. Ten algen ki ten más di, el ten lisensa pa el kunpra karu, pa el bende karu na tudu kau, dentu di Merka, go na Kabu Verdi el ka pode ten. Janira tanbe éra ministra di un guvernu. N ka sta fla ma es é mau algen, es é inpurtanti dentu di PAICB, nhos intende? Janira ku Ulisses é inpurtanti dentu di PAICB, ma dja sta na mumentu di gosi li, ku es projeson di Francisco Carvalho li, na undi ki tudu PAICB ganha kanbra, ka nu ta dja-l. Francisco dja sta abensuadu pa povu, dja sta abensuadu pa Deus, dja sta abensuadu pa imigranti. Francisco dja entra kurason di kada un di nos. É úniku, úniku kabuverdianu ki djunta kabuverdianu. É sima Cabral. En plenu sékulu 21, pa Francisco sa faze kaza di banhu pa koitadu. Gentis, é tristi i lamentável. Sim, é só português ta ben di ka. Ma nhos obi li. Guerra ta ben ten. Ano nu sa ta luta, nu ta akredita na Francisco, dja nu ten un prova na Câmara Municipal di Praia pamodi ele labanta tudu. Ami nka sen poi Francisco em dúvida não. Pamodi mi N odja lideransa di Francisco. Francisco, xa mostra nhos un kuza ki nunka papi, ki es ka ta papia na live. Francisco ten 4 anu na puder, ka? Ma 2 anu di Covid-19. E ten 4 anu ku guvernu ta kaba kel. E ten un a, 2 anu di Covid-19, ka e ten 4 anu di guvernu riba del ta matal. E trabadja 2 anu. Abo tudu kel trabadju ki nhos ki nos nu sa dimira Francisco, é na 2 anu, é ka na 4 anu. Pa fika kel-li ben klaru, kel-li ki é un, kel-li ki é un ómi, mo, kel-li ka ten palavra pa diskrevi. Di kel-li nunka surji na Kabu Verdi. El na un mandatu di 4 anu, entra Covid 19, entra kel géra di Rúsia, di Rúsia, Ukrânia ku Rúsia, ke, ke, ku, ku Rúsia, ya, i dispôs houve un krizi internasional. I e tinha go pior di ki Covid, ku, ku géra di Rúsia, Ulisses Correia Silva. Kuzê ki Ulisses Correia Silva faze kabuverdianu, nunhun pulítiku ka faze-l. Silvino Borges, kel-la ki N sa ta fla, ten ki ser konkretu. Purki kuzê ki N sa fla nhos un kuza, Francisco trabadja sen dinheru. Francisco trabadja sen dinheru, e futi, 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 futi. Francisco, nhos sa imajina un kanbra, 2 anu dentu di Covid-19 ki populason, Praia ten más di 150 mil populason. Gente, gente, kel-li. E Francisco dja ten spiriénsia di luta ku guvernu i ku koruptu. Francisco dismantela korupson dentu di Kanbra Munisipal. Francisco dja infrenta tribunal pamodi povu. Francisco, Francisco dja ten un balansu ki ninhun pulítiku ka pasa, purki kantu Ulisses era primeru, era ministru di i presidenti di Kâmara di Praia, nunka e frontadu, nunka e maradu, nunka e lebadu tribunal. Ka ten un pulítiku di Kabu Verdi, nhos obi li, ka ten un pulítiku di Kabu Verdi ki pasa kuzê ki Francisco pasa. I e ganha maioria absoluta ku guvernu riba del, ku korupson, ku bandideza, ku ladron, ku difamason, ku kadia, ku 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 pulisia, ku judisiariu, ku tribunal, ku akuzason, ku tudu tipu. Es konjela konta, es faze di tudu. E ganha maioria absolutu. Kel-li, kel-li, kel-li ki ta fala stória pa Kabu Verdi. Djen, nhos responde-m. Nhos responde-m, djentis. Djentis, nhos responde-m. Kuzê ki nos imigranti nu sa ta ben? Mi N ta konvida nhos, nhos tudu. Duranti es kanpanha nu ka odja ninhun podcast intrega. Nu ten un monti podcast dentu di diaspora. Ma na es luta li pa legislativa, ku Francisco na lideransa di paicv o na lideransa di povu, N ta pidi pa tudu podcast pa nu djunta na un so vos. Pamodi kel-li, kel-li é ka autarkia, kel-li é disizon pa Kabu Verdi interu, pa kes kanbra pode funsiona. Purki Ulisses Correia Silva e tene un trunfu na manga. Se ganha legislativa, ke ka ta ganha, kes kanbra la sta ben é morti dentu di Kabu Verdi. Kanbra di mai pode ba, bu pode, nhu noti, pode ba bodi rotxa. Pur isu ki nu ta ben faze un kanpanha pa nu intende ki Ulisses Correia Silva ka sta kualifikadu pa ser primeru ministru mas. Mas tanbe nu ta ben faze un kanpanha ki é Francisco ki é kurason di povu. Nu prisiza di Francisco. Nhos odja li, Rui Semedo ka ta da ka ta da Ulisses na txon, Janira ka ta da Ulisses na txon, purki dja es binha di dos dirota ku ku Ulisses Correia Silva. Kel-li sta klaru. Gentis, nu ka kre, nu ka, nu ka ta pidi ningen ka sa ta ben. Nhos obi ben kuzê ki N sa fla nhos un kuza li. Ningen ka sa ta ben poi es luta ki Francisco kumesa kel. ki dja el ganha, ki kes otu tudu kanbra di PAICD pa ka djunta na kel luta li di un so spiritu, di un so povu, un so nason. Purki Kabu Verdi sta sima di PAICD. Rui Semedo, el ta ser ministru. Janira, el ta ser ministra. O kuzê ki es ta faze? Es, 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 es ten konhisimentu, es, es, es é un pedra inpurtanti. Es é un pedra inpurtanti dentru di partidu di PICV. Ami é ka PICV, ma N ta fla pamodi mi N ta odja, mi N gosta di Rui Semedo óras ki ta papia, N gosta di Janira. Nton é klaru pamodi é algen ki ten konhisimentu. Ma kuzê ki N ta fla? I kuzê ki ta ben kontise? I i nu ten ki ben, primeru podcast na novu stúdiu é nu ku mi ku bo, nu ku bo. N ka n ka lé mutu ben asin. Kuzê ki N sa ta fla nhos li sin é mutu inpurtanti. é ki es movimentu ki sa ta ben kria é diskolonizason di menti di kabuverdianu pa es koruptus ki ta mostra ki koitadu ta more koitadu. É kela ki Francisco faze. Francisco korda koitadu di pizadelu. Francisco korda imigranti di tristeza. Pa ka, ka ten tristeza mas. Tudu algen nu sta na un kanpu di batalha spiritual. Kabu Verdi ten soluson sin. Ami N ka kontenti kantu Zé Maria Neves flaba ki Kabu Verdi é país pobri. Pa nunhun pulítiku, própi pa Francisco, pa ka abri boka pa fla kel-li nunka más sigia bu fla. Kabu Verdi é ka un país pobri. Nu tevi pulítikus pobri. Un país ku kel mar ki nu ten la, anos é pobri? Un país ku más di 1 pontu milhon 3 di populason na imigrason, anos é pobri. Un país ku sol 24 óra, anos é pobri. Ku turismu, anos é pobri. Na modi? Na sentru di Osianu Atlántiku, anos é pobri. Muzeu du mundu, pamodi diskubrimentu di mundu pasa pa Kabu Verdi, kumesu triangular tanbe pa dizenvolvimentu di Afrika, mon skrava di Afrika, pa pasa merkadu di tranzison di kumérsiu más prigozu ki surji na mundu, ki rinka afrikanu di Afrika poi na poi na Mérka, pa Europa pode ser kel ki sta gosi ni pa Mérka ser konstruídu. Nton, ka nhos ben fla-m ki Kabu Verdi é pobri. Nu ka kre obi pamodi ami é ka pobri. Kabuverdianu é povu riku i intilijenti. Agora so ki pulítikus es ki ta kre parse. Francisco fla si, ami mi so, ami N ka nada. Ki pulítiku ki nhos obi papia kela? El el so pé na txon, el é ka ningen, el é ka nada. Si ka ten kes algen ki trabadja ku el, el ka ta serba la. Anu nu meste algen ki ta labanta koitadu. Pamodi kabuverdianu inkutidu na kabesa ki abo é koitadu. Abo é ka koitadu, abo é riku. Ami é riku. N ta papia-u ku kel tudu konvikson li, purki N ta kridita na bo. N ta papia-u ku kel tudu konvikson li, pamodi mi N odja na bo ki bu ten putensialidadi. Ami N ka sta li pa N ser ministru, nen pa N ser diputadu, nen pa N ser viriador, nen pa el da-m trabadju, nen pa N pagadu. Ami N ka sta na kel-li, nau. Ami N sta na otu mundu. Ami N sta li pa kel nova jerason ka sufri kel ki nu sufri, pa kel nova jerason pode uzufrui di nos mar, di peska, di disportu, di turismu, di otel, enprezas, di fabrikas di konserva di peixi, di fabrikas di produson di sal. Gente, nhos odja un koiza inkrivel. Nhos analiza li. Tudu ilha di Kabu Verdi é un fabrika di sal. Nunka es inxina povu kela. Ten manera di produzi sal, é só agu di mar bu ten ten téknikas ki bu ta pripara solu ki kel agua ta entra, bu tene un produson autosustentável pamodi mar ka ta kaba. Bu ta pode exporta sal pa tudu país i sal sen iodu, ki é kel produtu di laboratóriu, ki é un sal orgániku puru, natural, linpu, kristalina. N sa fala-u sal, N ka sa fala-u di otu kuza. Kes, kes barrajens ki sta fetu ten ki ritokadu moku, transforma água di mar na água dosi. Intxi ribera 30, 365 dia di água na ribera. Na Santu Anton, na Fogu, na, na, na tudu kes ilhas ki ten produson. Poi água na, poi água na barrajen, barrajen xeiu, faze kes keda di água ki ta distribui água mesmu, ta sirvi pa konsumu di populason, pa produson agríkola, pa pastoria i pa pa industrializason di mundu rural na tudu ilha di Kabu Verdi. Kabu Verdi ta fika ta exporta produtu pa fora di país. Ma algen ta fla, na, mola ta sunha lonji. É ka sunha lonji nau, pa mi N ta kridita na bo. N ta kridita, Deus faze-nu spesial. É ka sima Zé Maria Neves fla, Deus konku mon, três kes grãozinhu di téra kai na, kai na, kai kes restu. Anos é ka restu nau, anos é kurason du mundu osidental. Nunka kurason é restu. Pur isu ki N ta fla nhos, tudu kes li é Francisco. Agora N sa ta ben tirmina live ku un asuntu muitu inpurtanti. i dilikadu. Imigranti ten ki ten kel statutu di imigranti. Ken ki ta konkorda ku statutu di imigranti, N ta traduzi nhos. Kuzê ki signifika statutu di imigranti? Statutu di imigranti é ka kel ki es tene na gaveta, nau. Francisco Carvalho ta pode panha kel statutu di imigranti pamodi e pasa na mon di tudu diputadus dentu di parlamentu, e pasa na tudu guvernantis dentu di Kabu Verdi, nunka kel statutu sai di gaveta. Es uza-l so pa kanpanha. Nton, statutu di imigranti signifika kualidadi di imigranti dizenvolve Kabu Verdi. Prioridadi, direitus y diver ki imigranti ta ganha. Un di kes, alfandega. Taxas alfandegárias ten ki muda. Nu ka pode manda un kar ki Ulisses punu pa sta so riba di kais 210 kontu. Kela ka pode ser. Kela ka pode ser. Bu ka pode manda un kar pa kunpra kel bu kar na Kabu Verdi. Otu bes, por dinheru ku ta paga é ma karu ki karu ki bu kunpra. Kela ka pode ser. I dispos tanbe, na kes papeladas di di investimentu na Kabu Verdi, nu ten ki ten un banku di imigranti. Kuze ki signifika banku di imigranti? Nu ten imigranti li na stranjeru ki pode abri un banku di imigranti na undi ki bo li na Merka bu ta pode poi dinheru na kel banku i kel dinheru ta ser riutilizadu, investidu na kuzê ki ta investidu dentu di Kabu Verdi, ki kel banku ta e ta kontinua ta produzi dinheru. Ker dizer, e ta liga tudu tranzison di dinheru di imigranti diretamenti kel banku, projetus, tudu koizas ta sta involvedu ki bu ta pode ten kreditu, bolsa di studu, bu ta pode ten tudu, pamodi kel banku ta finansia i tanbe ta ganha. pa fábrika, pa indústria, pa enprezas, pa pekenus enprezáriu, pa venda di karu, sima na Merka. Nton, nu ten ki ten nos banku di imigranti, é ka kel BCN, kes BCA, é ka kes i nau. Si anos é imigranti, nos nu ta vive na un mundu dizenvolvidu, pamodi ki nu ka pode leba dizenvolvimentu pa Kabu Verdi? Kel-li ki ta fladu statutu di imigranti. Tanbê, na votason. Kel-li é un studu más pa frenti, pa imigranti pa ben vota na otarkia, má kel-li é otu prosésu, kel-li é más longu. Nu sa ta fala na kel prioritáriu. Imigranti ten ki ten asésu a ten investimentu na Kabu Verdi, é ka pode blokiadu. Pur izénplu, un imigranti ta ba leba un fábrika Kabu Verdi, es ta fla si, No, bo ka pode ten fábrika pamodi bu ta kria inpaktu di kel-li, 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 kel-li. No, kel-li ka pode kontise. Si bu ta da 100 un postu di trabadju, ô 40, ô 200, ô 300, ô u ki for, bu ten direitu pamodi inpostu ta kria. Imigranti tanbê. Abo, imigra, abo, nhos oia un imigranti ta leba barku pa Kabu Verdi? Ka ta bai. Ka ten un imigranti ki ta kunpra barku pa manda pa Kabu Verdi. E ka ta ka ta da-l briu propi. Pamodi ten un guvernu di Ulisses Correia Silva la ki el é un disgrasa. Nton, imigranti ten ki ten barku. Si é mei di fogu, N kre ten un barku ki ta faze fogu brava, ser benéfiku pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, el ta jeri mon di obra, el ta sirkula kumérsiu, el ta sirkula i ti pa ivakuason el ta sirvi. Imigranti ten, si e ten dinheru, e tene kondisons di ten barku, e ten ki ten barku. Ago pamodi ki no ka pode ten barku? Purtuges ten 3 barku i es dadu monopóliu di tudu kuza ki kel Kabu Verdi interu ilhas. Nton kuzê ki N sa ta fla nhos? Tudu kel-li é ku Francisco. Gentis, Francisco nunka ben di guvernu. Francisco nunka ser ministru. Francisco fla ki é prisizu paicv toma tudu Kabu Verdi es trosa ku es txoma Francisco di doidu. Francisco é un omi a sériu. Francisco é ta muda Kabu Verdi. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos ki sta li, imigranti nu pripara pamodi es trabadju é ka di meu nau, é di tudu e para todos. E slogan di PAICV é Cabo Verde para todos. PAICV gosi li, si kre bo é ka militante, bo é PAICV para todos. Nu ten opinion, nu djuda vota, ganhadu, nton nos é parte di es luta. E nos ki staba na Voz di Povo ta faze live, ta skreve, ta konpartilha, nos luta sta li. Nos nu ten puder. Ka nu dexa ningen mostra-u ma bo ta sta fora di país bu ka ten puder. Abo é ki ku Kabu Verdi. Nau, nunka, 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 nunka. Pamodi ora ki mestedu fazedu evakuason. Zé Luís, é na nos ki es ta ben pidi dinheru. Óras ki mestedu algun kuza pa rezolve un prubléma, é na nos ki ta ben pididu dinheru. Kantu kovidu ben, é ken, povu, povu ka fika ta txora, ta da ataki, ta pidi imigranti dinheru? Nton, pur isu N ta fla-u, Fransisku é úniku ómi ki kanba na kurason di tudu kabuverdianu i unifikanu. Ti algen ki é mpd, nhos odja li, mpd pirdi kabra, nhos koe tudu algen di mpd da fika kalmu, nen es ka briga, nhos ka odja, nhos ka ripara, nhos koe, bu koe bon txiga seta. Dja se pamodi pa puder di povu. Si es ka seta é morti mortal, é fatal. Pamodi es sta na es sta ta ba kai na kaxon. Es txiga es aseta. Nton pur isu N ta fla nhos, es trabadju ki nu ten di ben faze é un lider ki nu tene ki é Francisco Carvalho pa nu projetal. Purki na el nu ta oia lus, na el nu ta oia soluson di koitadu. Gentis, nhos diskulpa-m, má úniku ómi ki sta kapasitadu nes mumentu li pa sta ku povu é Francisco Carvalho. Povu dja kre-l, ago PICV ka kre-l? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos. Povu dja kre-l, ago pa PICV ka kre-l? Gentis, pa N torna ripiti nhos, povu dja kre Francisco, ago pa PICV ka kre-l? Nhos responde-m li, gentis. É pur isu ki N ta fla nhos, nu ka kre géra, nu ka kre dividi, pamodi ami É ka PAICV, mas ami ku Francisco N ta ba fin di mundu. Pa mi úniku ómi ki ta da-m konfiansa, ami é ka partidu. Se sa ku PAICV, é evidenti ki N ten ki ser na ladu del djuntu na PAICV. I tudu povu, dja nhos ka ta konkorda? Francisco é un líder di kabuverdianu. Ka nporta si bo é PICV, bo é ka MP, bo é ka PICV. Si ka bu ka ten un partidu. Francisco é para todos. Nton por isso ki N ta fla kel slogan di PAICV é ten ki muda un Cabo Verde para todos. Ku Francisco Carvalho. N ta para li, gentis, N ten ki ben viaja gosi li. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Ka nhos skese, N fla nhos ki é pa nhos da nhos kontributu pa es kanal li. Ma sima ta fladu, kabuverdianu nu prisiza di txeu konhisimentus as ves. Purki si ka ten vos di povu na undi ku ta odja kili? Nhos risponde-m, bu ta odja nuvela, bu ta odja filmi, pa bu odja kanal di kili, pa mi é fokadu na kili, ami N ka ta disvia. Ami é kel-li, Kabu Verdi, dizenvolvimentu, puténsia, imigrason, transpórti, ano saúdi. Francisco é úniku ómi kapasitadu. Povu dja kre-l. Ulisses ka obi, e da Ulisses na txon. Agora, N ta spera ki kes algen ki sta na PAICV, supostamenti si Francisco avansa, N ka sabe, bon, no nu sa ta insentiva algen li si li, pa nu sabe, si Francisco avansa komu kandidatu pa lideransa di PAICV, PAICV dimokrátiku. Ka nhos ba briga nau. Kel-li é un algen ki é ka PAICV ki sa ta fla nhos, ka nhos ba briga nau. Purki es luta é pa Kabu Verdi, é ka pa PAICV. É ka pa bu interesi, nen é ka pa interesi di Francisco, nen é ka pa interesi di kel otu. É interesi di povu. Pur isu ki nu sta li, Voz di Povu ta diklara li un apoiu inkondisional pa Praia para Todos i un Kabu Verdi para Todos. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, ki manhan N ta torna sta li ku más un otu live na undi ki nu ta pode fala sobri imigrason purki imigranti ki tene txabi na mon. Imigranti é txabi di meza di kumida di koitadu. É imigranti ki ta poi riseita na Kabu Verdi divisa. É imigranti, nu sai di Kabu Verdi ku sonhu pa nu rigresa, ma guvernu di MPD ka xa-nu rigresa. Ulis ka xa-nu rigresa. Es tra-nu ti avion, N ka meste fla nhos más otu kusa. Nton, pur isu, N ta fla nhos muitu boa tardi, muitu boa noiti, thank you, un beju pa nos tudu, txau txau, Deus ku nos. Txau txau.